US reaffirms commitment to South Sudan's peace amid renewed sanctions and rising violence. The United States has reiterated its unwavering commitment to the peace and stability of South Sudan, following the United Nations Security Council's decision to extend crucial sanctions and oversight mechanisms for another year. In a statement at the UN headquarters, acting US Alternate Representative John Kelly expressed support for the Council's renewal of the South Sudan Panel of Experts POE mandate, as well as the continuation of the arms embargo, travel bans, and asset freezes until May 2026. Escalating violence in recent months has pushed South Sudan to the brink of civil war. Kelly remarked, "The people of South Sudan deserve a peaceful political process and an end to the violence." This resolution comes amid heightened concerns over the country's political instability and the recent surge in armed conflict. The US pointed to the deadly March 2025 White Army attack on UN personnel in Nasir County and the May 3 bombing of a Médecins Sans Frontières hospital as stark reminders of the critical need to control the flow of weapons into the region. Kelly stressed the importance of the arms embargo in curbing further violence. Too many innocent lives have been lost to gun violence and armed conflict. The embargo is essential to stop the unchecked flow of weapons into a region already inundated with firearms. The continuation of the POE's mandate will ensure ongoing independent monitoring and reporting of violations and developments, a crucial tool for guiding international efforts and reinforcing peace initiatives. According to Kelly, the US also urged South Sudan's transitional government to fulfill its obligations under the 2018 peace agreement and expedite the completion of the transitional period. Kelly called on South Sudan's leaders to de-escalate political tensions and violence, avoid civil war, negotiate in good faith, and restore peace. Political detainees should be released. As the principal sponsor of the resolution, the United States played a key role in its drafting and passage. Kelly concluded his remarks by reaffirming the US's dedication to working alongside international partners and South Sudanese stakeholders to promote long-term peace and prosperity in the region. Nɔmɔ a jɛn mëë ca lat gua̱a̱th kɛ yian kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw te pay wä. Ɣöö ci United Nations cikɛ duɔl kä Europe kä ca mat piny ɛn ɣöö ba sanction ca South Sudan ca sanction kɛ jɛ ba jɛ kap jɔk. Ca naŋ kä dee wä thuɔ̱k ni kɛ pay dhieec tuɛn kä ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛl. Nɔmɔ ca mat piny kä ca lat ɛn ɣöö nɔ mi kɛn South Sudan mi kɛn ɛ mal mi kɛn ɛ lɔc jɔk. Ca sanction ɛ tin ca sanction kɛ ca kɛ bi woc. Ce̱tkɛ ɣöö dee mec dee kɛ naŋ rɛy South Sudan kɛ tin diaal kɔ̱kiɛn ti ca̱r kɛ jɛ. Ca kɛ bi woc ɛmɛn mi ci South Sudan cɛ nhɔk ɛn ɣöö bi mal bän kä South Sudan. Kɛn kuäär South Sudan ca lat ɛn ɣöö gɔaa ɣöö dee kɛ lat diɔk mal kɛ ɣöö dee kɛ mal thuɔ̱k dee kɛn ɛnɔ. Kɛ ɣöö dee kɛn jaŋ ni ko̱r kä wä kä wä nhiam. Ɣöö ko̱r in ca nɛn täämɛ guic ɛ civil war dɔ̱diɛn dee nyɔk ɛ tuk. Nɔmɔ ca lar ni gɔaa ni ɣöö mi kɛn kuäär South Sudan mi kɛn kɛn mal kɛn kɛn ɛ jak bä. Ti luny kuäär IO tin ca yiɛn kɛ kuäär in di̱t kɛɛl Doctor Riek Machar tëë thi̱n. Nɔmɔ wa mi kɛn kɛn lat kɛn kɛn ɛ tɔ luny kä kɛn kɛn mal jakä wä lät. Ci sanction ruɔ̱n ci kɛn bi muɔɔk ɛ wä ni kä pay dhieec 2026. Nɔmɔ ca kueŋ piny kä ca mat kä duɔl. Wä ca kap jɔk ɛ wä ni kä pay dhieec ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛl. Ɛ jɛn ɛmɔ go̱o̱r nɛ dee nɛ tiɛm yɛ kɛ thok nath ɣöö bia liŋ ɛŋu ci tuɔɔk ɛnɔ. An kɔn lät nɛ yɛ lär ti̱ti̱ kɛ ɣöö go̱o̱r nɛ ɣöö dee yɛn te ŋäc kɛ tin lär rɔ ɣa̱l kɛn tin lär rɔ rɛy South Sudan. Kɛ ɣöö mi ɛ mi lat kɛ ki South Sudan cäŋ lat dee raar kɛ concern ji̱ South Sudan kiɛ ɛ mi lon ji̱ South Sudan tin cieŋ rɛy wec. Kä South Sudan kɛn diaal go̱o̱r rɔ dee kɛn tɛl yɛn thi̱n. Ɛ jɛn kun ila bäk yɛ köp nɛ yɛ lɔc mi ca lat kɛ thok kawayni kɛ ram mi kui̱ thok kawayni bɛ liŋ kɛ thok nuɔrä. Nɔmɔ jɛn ci tuɔk ɛn ɣöö mi kɛn South Sudan mi kɛn lat diɔk mal kä. Bi sanction tɔ bikɛ wä nhiam a wänä kä pay 5 ruɔ̱n 2026. Mi lo̱n ni May 2026 mi dɔ̱ŋ mi ca kap ni thi̱n ɛnɔnɔ gua̱a̱th dulkä. Kä ca mat piny wi̱i̱ diaal ni te gua̱a̱th dulkä nɔmɔ. Ɛn ɣöö bɛ yi wä lat ɛnɔnɔ gua̱a̱th mɔ jɛn gua̱a̱th la ti diaal la ka nath kɛ piny thi̱n kiɛ la ti diaal la ka decide thi̱n kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn. Kɛ riɛk tin tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɔmɔ ca mat piny ɛn ɛ gua̱a̱th dulkä. Kɛ wa bɛ yi ku lat mi kɛn ɛ wä lät ci South Sudan cɛ bi a stable kiɛ cɛ bi gɔaa kiɛ cɛ rɔ bi pal piny. Nɔmɔ lat ki jɛ kɛ ɣöö dee kumɛ day car kɛ pi̱n ɛn kɛ ɣöö cɛ nɛɛkɛ dee näk. Cɛ aal cɛ kɛ dee woc dhorkiɛn kiɛ cɛ kɛ dee displace. Nɔmɔ ni ca lat ɣöö mi lät kumɛ jɛ nɔmɔ ciɛ mi gɔaa. Aali lɛni kumɛ pi̱i̱diɛn kɛ dee kɛ gaŋ kä mi dee kɛ moc riɛk. Dee kɛ jac cieŋ dhɔrkiɛn kɛ mal. Nɔmɔ jɛn lät kumɛ kɛ jɛ. Kumɛ puɔ̱nyni cɛ kula näk ɛn aali kɛ. Nɔmɔ a mi kɛn mi tuɔɔk kä gɛy na lo̱ŋ dee raar luɔc nɛɛkɛ bikɛ näk. Tɔ̱ɔ̱kɛ ti ca päl kɛ kɔrun ti ci wä. Kɛn te kua lɔr te ɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n South Sudan. Kui̱c ɛmɔ ɛ kɛn ɛ go̱o̱nɛ ɛ bi nɛy kɛ tiɛm yiëë kä dee go̱o̱nɛ ɛ dee yɛn te liɛŋ thi̱n. A ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ guutdun kɛ nɛy mi ji̱ ram mi kɛn buɔ̱n ɛmɔ gɔ̱r, gɔ̱r ɔ bi rɔ mat kä buɔ̱n ɛmɔ. Kɛ bi jɛ subscribe in channel ɛmɔ kɛ gua̱a̱th lɛri kɛ kui̱dan diaal. Ci lɔcdɛ tɛth, bia tɛm mal.